Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, ib tsoom phooj ywg, ib tsoom viv ncaus, nyob zoo sawv daws nawb. Hnub no peb yuav los mus tsev los. Hnub no lub 5 hlis vas thib 24 na, peb yuav los mus tsev, peb los pem xeev los mus Vias na. Tsoom phooj ywg, nrog peb mus, caum peb mus na, caum peb mus, peb mus txog pub nram tej kev yog muaj chaw zoo nkauj los kuv mam thaij tso rau peb sawv daws saib na. Ib tsoom phooj ywg, kho siab kawg los nyob pem xeev no tau peb hnub no lawm. Pem tsev na, rov qab mus Vias. Nco tsev kawg, mus peb hnub mam rov qab los na, lub me tsev na. Nco lub me tsev kawg, mus peb hnub peb mam rov qab los na. No na, peb cov khoom na. Hnub no mas peb thauj khoom ntau tshaj plaws li na hnub no. Tsis muaj puas chawj me nyuam. Tuaj na, peb yuav mus na. Tsuag lawm. Ob tug pem no nrog peb mus thiab na. Mus lawm, tseg kuv ob tug hluas nkauj nyob no lawm. Tseg ob tug me nkauj xwb nyob no. Neb nco ntsoov mus tsev zaub txhwb ob peb hnub kuv los kuv thiaj li noj na. Mus nyob nej os. Nco nej yam. Los nyob nyob ib ntus no nco nej. Nyob zoo na, tuaj txog Xiav Khuam ces tau thaij tej, tuaj thaij duab ntawm qhov chaw no mas thiaj txog Xiav Khuam na. Nkauj tiag tiag na, tus tsag kiag no rau puag hauv na. Tseem yug ob tug nyuam liab no thiab. Tus saum no yog cuam yom. Koj mus lauj monkey os. Tus me nyuam cuam na. It's monkey. Nkauj na, tus tsag pem puag hauv no, puag hauv no yog lawv Suav tuaj ua ib lub khawj fais fab rau puag hauv no na. Peb pab no los txog rau rooj teb no lawm os. Txog qhov no ces yuav nqis ntawm xeev no rau puag hauv Thaj Thum Thaj Vias na. Txog Pham Mws Thaj Thum Thaj Vias. Saib saib pem no na, koj txiv nws dhia thiab na. Yog me nyuam laus tshaj. No na, hauv no yog lawv ua khawj fais fab. Txoj kev no, no tej me roob me hav no kho siab zim. Sib rwb sib nias puag nram ub xwb na. Kho siab kawg na, tej kev no. Peb los los ib hnub no peb los so hauv lawv lub tsev liaj no noj mov na. Sab kawg nkaus. Peb los so lawv lub tsev liaj noj mov na. Peb tau qaib ntim su ntau tus kawg li. Nthuav nej saib na ib tsoom phooj ywg. Nthuav qaib. Ua hnav yam los dub, qaib los dub, ntsia pom tsis tseeb li os. Pob no yog pob phuaj ntawm ntim yog pob twg? Pob phuaj ntawm ntim yog pob hauv ko, pob qhwv nplooj ko. Pob ntawm ntim, pob ntawm phab huas. Pob twg los tau mas. Pob twg tau tab sis noj tsis tas ces nej puag ntawm ntim rau kuv yog hnab yas liab ces pob no thiab pob. Noj ob tug no, ob tug xiav nqaij no. Ces nyab lam pob thiab puag ntawm pob ua ke ne. Ntau tiag tiag lawm. Muab cov nplooj tsawb ko thau los pua thiab mas koj txiv. Ces nej tus puag ntawm thiaj ntim. Xov txav kiag tej mov ko taw. Yus clean water los? Ok, peb neeg. Nqaij qaib txias nqaij. Nqaij qaib txias, tus ko yog peb tus thiab mas. Noj tsis tas ces kav liam. Tus no yog tus dua ntag na. Ua zoo maj mam ua. Leej twg ncej puab kiag seb na. Muaj niam muaj txiv ces thiaj tau noj tej qaib ntim su no na. Muaj nkauj muaj muam, vim muaj ncaus, muaj kwv muaj tij thiaj tau noj tej qaib no. Yog tsis muaj cov ntim ces yeej tu siab. Mov nplaum los mov txuag. Phob koj zaum tom ko, koj zaum tom ko, nyob niam tub. Ib nag koj sawv kiag los zaum saum no. Ces koj niam zaum ib yam kuv, koj niam kuv ua ntag. Koj niam puas kuv, koj niam zaum koj. Paj Xas na, txog lub zos Paj Xas no. Lub nroog Paj Xas. Lub nroog Paj Xas. Lub nroog Paj Xas na. No ces lawv ua zoo nkauj kawg nkaus na, los los ib tav su no na. Sim no yog 1 moos 2 moos tshuav, 2 moos kiag los yog yom. 1 moos 59 nas this ne. Tsis khoom na, peb maj maj, peb tsis khoom nres thaij li ces thaij hauv tsheb no xwb na. Lam saib os, me ntsis co na. Tsev, peb los txog tsev lawm. Txog tsev lawm. Txog kev na. Txav tom ntej, txav tom ntej. Yuav lem ntsis. Txog tsev na, los tsev na. Ntev ntev mas los txog mas tham muaj siab kawg na, pab no. Mloog na, mloog lawv tham na. Nyab niam pog na. Ho yog tsis xis ncauj ces cem no. Ua li kuv hais nqaij los yeej tias tawv cav no. Luag twg me noj ntshe tau ces pom ua siab, ua rau nws noj ntshe tau lawm ces nws yeej siab mas nws koj hau zaub tsuag koj ci ua nqaij muab tsuav mov laus laus lawm tsis tsis paub lawm, kuv tseem phem tshaj kuv, kuv yeej phem rau nej yom. Ho kuv niam pog nws yeej siab li ntawd ne, twb txawj hais tias tej nqaij yog tawv cav mas kuv yeej mus laus mas tshaj tshaj ho nws os. Pab no tham muaj siab kawg, pab no tham txog nyab niam pog, pab nyab thiab pab niam pog los nyob ua ke tham muaj siab tiag tiag. Hnub no kuv me nquag zog na, los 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 ib hnub no los txog kuv me lawm, kuv me nquag zog lawm. Tej no kib